takhuk tei bukhuk songno jotono no sari kaham. Tini ang oro live phaimani karon khe hai si je tini ang kaisa video nukmani YouTube o Komol Koloi sir Kolmani. A jaga tei hini sao sir je khoroksano khe rio tei khoroksano khe riya. Tamo nung o jaga amtwi hai khe wngkok khaio, discrimination khlaio. Omo khwnaui se tamjani hai wng thango, amtwi hai je word je khoroksano rio tei khoroksano riya. Tamjani hai wng thangya da? Nwng borok khoroknwi o jaga bwchai tongo, khoroksano khe nwng ador khai rikha tei khoroksano khe nwng riya. Just because of politics ni bagwi. Omo chamani ya. First of all, chwng jotono sio tabuk je condition choli tongo chini je tabuk Bharat o ba desh o ba biswa o je choli tongo oboni twi jodi chwng sana thangkha hinkhe jotono problem o no tabuk chwng. Hinkhe o problem ni somoio chwng khoroksa tei khoroksano jodi help khaiya hinkhe tei khoroksa bai tei khoroksano jodi chwng nailaiya hinkhe chwng bahai khe wnglainai. Bui boya, chini Tiprasa bai Tiprasa se obo. Chini thwi bai thwi. Hinkhe obono sana muchungo je chwng tabuk bomtwi hai situation o tong, o situation o jodi chwng tabuk khoroksa bai tei khoroksano jodi chwng naiwi, chwng jodi tabuk yak bai yak romlai tonglaiya hinkhe chwng bahai khe thangwi tonglainai. Side o tondi, politics no kisa side o tondi, because chwng tabuk je situation o tongo, chwng o jaga thwinani somoi. Chini thwina da thangna da chwng kebo kunu siya. Bas chwng aswkno sao je kisa dorjo romwi khoroksa tei khoroksano help khailaidi. Amsukno sao bole. Tangwi tini amtwi hai khe discrimination khailaina nang khoroksa tei khoroksano chanani nwngnani jagao. Khoroksa mwchai tongmani nugwi nwng khoroksa jodi mwchaya hinkhe bomtwi hai feel wngno, omo jotono sio. Bohok bole, bohogo mai kwrwi hinkhe bomtwi hai position o wng. That's because oboni bagwi no koyek din swkang bwrwi masa nijini bwsa bwtwi no butharwi paikha. Tani hinkhe mwchaya ma nwngya. Chini je politics o tongnai je chini aswk borok kotor kotor je tongnai rokno borokno bo ang sana muchungo je chini je Tiprasa rok no kisa help khaidi, kisa chubadi, chwng tani khe chini dorkar. Chwng amsuk boya chini thani aswk rang ri bo kwrwi. Para bising bisingo tongnai borok rokno borok bo mwchaya ma nwngya wng tongnai kunu phano boni thani lama kwrwi je mwchakha, bahai khe mwchanai, bahai khe tamo khaikha khe borok mwchanai boni thani kunu lama kwrwi. Bishes khai jara omtwi hai khe kam khai chanai rok, bolongo thangwi huk mane manwi rok phalwi chanai rok, ba tei kubuni jemon bol phalwi chanai rok, borokni thani kunu other source kwrwi mwchanani bagwi ba borok rang ajina bagwi boni thani kunu alada source kwrwi. Chwng student borok se chwng bwswk kosto wngwi tonglai mwchaya ma nwngya chwng call khai sahoro, baire tongkha khe chwng call khai sanai, "Sir, chwng mwchaya ma nwngya wng tongkha, please chwngno call khaidi, chwngno please help khaidi." Boni thani le omoswk pondo kwrwi, borok call khaina pondo si rwngya na baksa. Borok bahai khe chanai. Kisa chongdi sir, kisa chongdi norok, norok je position o thang sogwi kha, norok je amtwi hai khe distribute khaina bagwi thang kha je manwi rokno, norok kisa chongwi naidi, norok je position o borokno thangwi manwi charinani hinwi thangwi norok rinani bagwi sogwi o, but borok nokhorwi pondo maya, borok mwchaya ma nwngya wng tongkha, norok at least amsuk jora le nokni sago kisa bwkha phaina nango je borok bahai khe chanai. Situation bo hai position o thang sogwi khe jotono sio. Aswk sima pore bo pora suna tongwi norok bahai khe o kam no khlai ba. Chwng tamo mane wngkha chwng pora suna khlaiwi. Amsuk chwng poriwi chwng aswk kotor kuchuk kuchuk o da thang sogwi ma pore chini tamo lab wngkha chwng. Chwng borok muni si wngmani chini thani kunu si wngbo kwrwi kha. Giyan si kwrwi kha chini sago. Nwng thangwi tongkha saka o, kintu nini bwkha, nini kok, nini lam, nini tomung chamung joto chikon, chikon ni saka chikon no sogwi kha, omo mwchangya. Actually, omo mwchangya. Ani thani tongkha khe ang rikhamung, but ani thani bo rang kwrwi ri kwrwi, but omo nugwi ang tongwi maliya, that's because ang tabuk i live video ma khlaio. Ani bwkha tamjani hai wng thangkha, o jaga sao khoroksano khe rio tei khoroksano rikya. Khwnama logi logi se bomtwi hai bwkha wng thang, o je wngnai rok bahai wng tongkha na, bini bwskango khe khoroksano ri tongkha, bono khe riya. How? Bahai khe bwkha phai? Baksa borok tabuk mwchaya ma nwngya, ayang phatar rogo tongnai borok bo mwchaya ma nwngya wng tongo. Bongno help khainai le tobo tongo, kintu je tabuk tongnai oborok khe politics bai se thwngwi tonglaijak kha. Politics thwngna bagwi onek lama kolok tongkho sir song. Onek din tongkho, onek mas tongkho, onek bosor tongkho. But je jan thang painai, je borokni langma chonai, borok tei nuk glak ble. Bongni Borokni daitto sabo nanai? Norok poila phuru khe phaio buino rang ri rina hino. Jodi khoroksa MLA, khoroksa CM, khoroksa jodi i je politics o tongnai rok norok nokni district ni hisabo jodi norok kisa kisa khe rang bagwi jodi narwkha hwnkhe tabuk i borok rok thwinani amswk problem kwlainani nangla khamu. Tangwi norok bujiya ba norokni nogo khai norok aswk gila gila chamung rokno narwgwi tongnai norok tam lab ba borok mansini kunu se norok saka giyan kwrwi. Omo chaya. Omo ekdom chaya. Borok wngnani surungna nango. Khoroksa borok jodi kabui tongkha hwnkhe bono sungna nango. Norok le amo pono sungnani sahos phaiglak. Tani khe norok kirijaknai nokni yakni da rang rok thangno hinwi. Omo bo jaga o swijak tongkha salo tho. Borok khoroksa mwchanai tei khoroksa khe mwchaya just because of party ni, norok o party khaya, nwng o party khaya, that's why nwng nono riya o manwi rok. Obo mwchango amtwi khe kok sanani. This is nonsense. Totally nonsense omo. Ekdom nonsense kok. Please, norokno yak khulumui sao, amtwi hai distribute khaima jagao amtwi hai ta khlai di. Manwi jodi bagna thangkha khe jotono soman babe bag di, kebono amtwi hai khe alada khai ta ton di. Tani hinkhe mwchaya ma nwng yang somoi jodi nwng borok khoroksano jodi chubakha hwnkhe nini si tisa kaham ble, nwng si tisa kaham khe bumung mano. Nwng apatoto tabuk nwng tabuk je borokno help khaikha, bo se nono phainai bosor nono vote riwani, je borok mwchaya ma nwngya bo jodi buino thangwi sakha hwnkhe nini no loss wngnai ble, at least amswk jora le sense twi kam khaina ba. Na obo bo kwrwi. Norokno sakha hwnkhe norok politics o guri guri guriwi sara duniya no chokor khai toni mano. Politics bai duniya thikno cholio, kintu langma politics bai choliya. Bohok politics bai choliya. Kisa chong di, chongwi kam khai di. Norokni yago onek power tongo, norok onek kisu khlai mano. Norok onek kisu swkango twlangwi mano, but norok omono kaham khe se norok use khaiya, je o da o je jaga norok thang sogwi kha, o jaga no kisa helpfully khai di buini bagwi, kisa help khai di buino. Thangwi yakuni kisa nang gano nokni je samung norok je o da tongo, o dani samung no kisa kaham khe khlai di, jate borok ni kisa help wng thung, just nijini bohok simi thangna bagwi khe khe wngya. Aswkno sao, please, omtwi hai khe distribute khaima jagao omtwi hai khe discrimination ta khlai di, please. Borok rokno please help khaina khe khai di, but omtwi hai khe bwkhano ta subai di.